Kei te tāmarutia ngā iwi o Ngāti Apa me Rangitāne e te kapua pōuri i te hinganga o Rōpata Te Hina. E 69 ngā tau ka riro nei. Ko Te Hina te perehitini o mua o te Rōpū Wātene Māori, he kaumātua rongonui a ia i te rohe o Manawatū. He mea waitohu e Te Hina te pire whakamana i te tono tiriti a Ngāti Apa. I tēnei wā kei te marae o Tūturu Pūmau kei Te Papaioea a ia e takoto ana, ā, hei te rā apa ka tukuna atu ki te kōpū o te whenua.